Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kari vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakanuinui vinaka tiko ga ena veitavi duidui eso o ni qarava tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa lelevu sara na wekada era sa dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu. Era tukuna, Taci, ni ra dau vaka me stress reliever vei ira. Donu. Ena veiyakavi ni ra dau veidredrevaki ni suka na cakacaka, presa mai vale cakacaka, qai yaco yani vale, qai presa tale mai vale. E dau ka taleitaki me ra dau veidredrevaki ena dua na aua vaqo na Dredre Ga Mo Cegu. E kauta tani sara ga vei ira na lomaocaoca mai vale ni cakacaka vaka kina mai vale. Tukuna o Josefa Tehana mai Monikoso, keitou lai lotu na macawa sa oti, Siga Tabu. Keitou lai lotu, tukuna o koya, ei, o yau niu qai dau nanama, ni qai dau yakavi ya meu suka tu mai na cakacaka, au sa dau nanamaki ga mo Dredre Mo Cegu. Earpiece, nona talevoni, sarava na lewe ni pasidi ni basi, sarava vaka me ra vakaraici koya ni sa dau dredre, katakata bota nona dredre. Ena vanua e sarasara tu mai kina. Bula vinaka Josefa Tehana kei na nomuni matavuvale. Na vakabula tale tu ga na yakavi nikua oqo vei ira eso era vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Bula vinaka Tevita Ratubalevu. Oqo dua na tavalequ vakarorogo sara tu mai na koro, vinaka vakalevu na dau vakamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Tevita Ratubalevu. Bula vinaka tale ga Siteri Marama, o Miri Cakau, o Waqa Epeli, vata kei na dua na turaga ni Sasa mai Macuata. Sa tu sara tu qo mai Sydney, mai Australia. Bula vinaka Simone. Sega, sa vakatikotiko mai kea. Simone Cabelawa. Bula vinaka na wekaqu, vakanuinui vinaka tu yani. Bula re, bula vinaka, bula sia. Vakanuinui vinaka tu yani na itavi qaravi tiko mai Sydney, mai Australia. Ena vuvale nei Simone Cabelawa. Au na vakabula tale tu ga yani vua na dua na tavalequ tale ga qo, Tamara Whale. Io. Tiko sara mai Sydney tale ga mai Australia, na marama ni Tailevu qo. Io. E vakawati sara i Vanuabalavu. Au qai vakasamataka, o keda qo i Viti, i Viti. Io. I Viti eda duidui na yasana, duidui na kena walewale ni vakabula. Meu bula re, bula sia, bula vina, bula maleka, cola vina, cola riki. Se macala o ira mai Australia, i vanua tani. O ira e cava, e dua ga se ra. E tu tale tu ga vakai, kevaka ke tiko mai, kevaka ke na tiko mai Australia, se ke na tiko mai New Zealand. Se tiko mai Australia mada ga, ke dua na vakabula vei iko. Hello, bro. Bula, bro. Kila iko kai New Zealand tiko. Kevaka na tiko mai Australia, ena dua na vakabula vei iko na, "Hi, mate." Sega, qori vaka o Australia taucoko, vaka qo i Viti, sa o Viti, sa tiko na bula vinaka, qai tu tale tu na veiyasana. O, na kena ka lalai, vaka iratou mai Canberra, iratou mai Sydney, iratou. Au sega mada ni macala vei au. Ia au kila ga ni dua ena vakabula vei iko, dua e kai valagi vakabula vei iko. "Hello, mate." Alright. A kila sara iko kai Australia qo. Se kevaka e dua, "Kia ora, bro." Kila sara iko kai New Zealand, kai New Zealand qo. E veve vatoka. Bula vinaka tale ga Cilia Snowden, vaka kina vei Lipe Wainibuli, io, sema sara tiko mai Gisborne, mai New Zealand. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Vei kemuni na wekada o ni sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live, ena taudaku kei Viti. Daru na vakabula tale tu ga na yanuyanu vakaturaga mai Motoriki, na koro vakaturaga na Sesara, na Icabecabc, vaka tale kina mai Vutia. Navuti, Navuti, Navuti. Navuti, dou bula vinaka mai Navuti. So, bo, i kemudou mai Navuti. Dou raica mada na gone ni Vanua Levu qo sa via veisautaka na yaca ni nomudou koro mai Moturiki. Baleta tukuna ga vei au na cauravou ya. O koya iko nanuma ga na, au sa mani cavuta yani kina. Bula vinaka, dou bula vinaka mai Navuti. Dou veitokani voli mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu, rogoca. Qo e dua tu na iwali ni nomu leqa, kila? Draki batabata vaqo, e yawa tu beka o tayaona. Kevaka o dredre, o cudru tu beka. Se mate iko mai na Dredre Ga Mo Cegu kei na kere kana bisikete kana vinaka. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni ni sa vodo tiko na basi, io, vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, se na nomu motoka ga vakaitaukei mai vale. Sa gole tiko i vale ni sa suka tiko na cakacaka ena yakavi edai. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Io. Ena iwase ni gauna oqo, nanuma sara tiko yani, iko sa volia na kemudou bisikete, io, me kemudou ilavo ni ti mai vale ena yakavi edai ni oti na vakayakavi. Vale. Se na mataka lailai ni mataka mo dou, io, gunu ti, gunu ti bisikete. Nanuma tiko na bisikete oqo na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakanuinui vinaka tu yani ena veivuvale kece sara ena yakavi nikua, sa tevu beka na ibe ni kana. Io. Vakarau tiko qori na ivakayakavi. Se na itavi cava ga. E dua e loloma tu mai vei iko na noa. O cei? Draiva ni basi JM229. O, bula vinaka Roko Niki. Io. Drau bula, drau bula vinaka Roko Niki. Sega ni macala baci route cava baci tara tiko ena yakavi vinaka nikua. Right. Na veiwakau valelevu beka. Se Makoi. Makoi, se vei ga na vanua o baci ciciva tiko ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Roko Niki. Qo e dua na turaga ni Naitasiri. Na Waisogo. Sa sega ni dau calata me dau vakarorogo tu ena Viti FM. O Lewa Ota. Ena veisiga kece sara. Vakanuinui vinaka tu yani Roko Niki. Ena tolo ni gaunisala cava o ciciva tiko ena yakavi vinaka nikua. Na vuravura vuravura levu cava qo. Io. Iko sarasara tiko mai kina, sa kila au qai raica tiko qo Taci. Na vakarorogo retio, na gauna keitou a tekivu kina kena 96 vata kei na gauna sa tu kina qo. Na vuravura ni mona livaliva. Sa veisau sara vakalevu. Io. Baleta i liu, ira na gauna keitou a tekivu kina na 1996, era vakarorogo retio, ira se qiri ga mai. Io. Qiri ga mai, sa kerekere. Keitou qai bau nanumi mada na sere, keitou ni lala qo, sa qai kacivaki yani. Right. Ya ga na gaunisala era veitaratara kina o kemuni na dau vakarorogo vata kei keimami na dau veiqaravi e vale walesi. Ia na gauna qo, sa sega. O sa rai sara tu ga mai qori. Io. O sa raica sara tu ga na vosavosa caka tiko yani qo vata kei na loma ni rumu. Right. Keirau tiko yani kina qo. O sa sega wale ga ni rogoca na domo. O sa raica sara tale tiko ga na tolotolo ni veiqaravi tiko yani vei iko ena veisiga. Ena veitokoni duadua ga ni bisikete kana vinaka. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers, na Dredre Ga Mo Cegu.